Kapal yang digunakan untuk media penyeberangan dari Cilacap ke Pulau Nusa Kambangan dikabarkan tenggelam pada Jumat 17 September 2021 sekira pukul 9 pagi. Kapal tenggelam disebut lantaran diterjang angin kencang. Kapal disebut terbalik seusai diterjang angin yang begitu kencang saat kejadian. Dilansir Kompas.com, Kepala Kantor Pencarian dan Pertolongan Basarnas Cilacap Inyoman memberikan keterangan kapal yang tenggelam diketahui yakni kapal Pengayoman 4. Seusai tenggelam, pihaknya disebut masih mencari dan mengumpulkan data. Kapal tenggelam diketahui lantaran angin yang kencang saat kejadian. Saat itu, kapal disebut akan menuju ke dermaga Sodong, Nusa Kambangan. Hingga kini, jumlah para korban belum diketahui. Demikianlah informasi kali ini, nantikan informasi selengkapnya hanya di Tribun News. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!